So, hindi dito. In front of you. So, it's either single or double. Nasa sayo. Pero huwag mo kukunin yung bola dito sa side. Dapat dito. Bakan. Galaw ka, galaw ka, galaw. Go. Sige. Forward. Lapit, lapit. Yan. Hindi pataas. Pababa. Yan, kaya nga brush mo, brush mo. Brush. Brush. Yan. Wag ganun. Pag hit mo, brush oh. Ayan oh. Pag hit mo, brush. Nakita mo? Parang backhand din oh. Brush. Sige. Pag ginawa mo siya, pag pinalo mo siya, hindi. Pag pinalo mo, forward. Forward. Ang ginagawa mo, pag palo mo, forward. Forward na, yun. Ganun, forward. Go, forward. Yan. Sige. Tingin sa bola. Yan. Very good. Sige. Sige. Tingin sa bola.